Today we dey cook Christmas food. Look at the chicken. Yes, yes, my beautiful family. Happy Christmas and Happy New Year. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Happy New Year. My people, my children teacher, house teacher, she come, she wan give them gift. You know, na Christmas today, na 23 of December 2023. Yes, yeah. Okay, merci. Sasha, what to say? Jasper. It's ice cream. Merci, huh? Merci, merci, yes. It's ice cream. What to say to her? Merci. It's not chocolate, it's ice cream. You see, that's what I said. That's what you said, okay. You na powder. You na powder everywhere. Oui, oui, déposer là-bas. They ask where you want put this thing. But I can't remember anything anymore. Yes, they want to do their lecture now. Je donne vous quelque chose pour boire. Juice. En fait, bleu, la marche bleue. Il marche plus le bleu. C'est pas grave parce qu'aujourd'hui, on va faire des trucs, on va pas. C'est les vacances, on va faire des bricolages. Vous voulez bien ? There's an explanation for that. Attendez, je vais vous montrer. J'en ai prévu deux. Lisa drank too much Ça, c'est pour après. On va décorer des petits bonhommes de neige pour mettre dans le sapin de maman et papa. Et on va faire des sapins. On va faire les sapins. On va d'abord faire les petits trucs de bonhommes de neige. Et après, on fera les sapins. That is why she behaved so strangely. Moi, j'avais fait. I want to make my daughter hair for Christmas, but my people, I be dey cook. I no carry una along. I really dey busy this 20. Now see wetin we buy. This one na salad. My children take eat. Wetin we buy na be all those one, but I no fit carry show una. Me, I off this telly as I dey take lesson. Vous avez fait un arbre dans ta maison ? Oui. Oh yes, the French fries. Me, I off am. Sapin. I remember. Ça veut pas coller sa glace. Ça veut pas coller ? Attends, que je regarde. Ah non, ça ne colle pas. Ben voyons. Moi, le chapeau. C'est peut-être. Happy Christmas and Happy New Year. Yes, before una see this video, in fact, we don enter New Year. Today we dey cook Christmas food. Look at the chicken. Yes, we turn it first. We are cooking Christmas food. I don almost dey cook. I don, in fact, half percent, abi 50%. Mommy, this make everything. 50%. 50% na remain. I will show now. Wetin I go do now. No space for phone to take film. No space for phone to take show now wetin we buy for Christmas. All those food things, you know. Now, no say I dey upload video every day. I'll do 1 hour video. I need to upload it. I need to. The stress is too much. I need to upload. I need to, you know, film. Then I will come edit it. I'll come download it to my phone. Then when I will get things to film, I no get things. I no fit film because my phone will be saying no space, no space. Then, like now, as I'm talking to you now, I'm downloading like 30 something minutes or 40 minutes video. That one is not too long. I can use it to film some seconds video. That's why I no carry una along from the beginning. Where I get how I dey cook my own fried rice, I get am for my channel for Estelle. But I just say make I show now. I know say I dey cook for people, for my neighbor, for people around us. I dey love to cook. Today 24, then 25, I go share the food, give some of my neighbor, some people, yes, I'll share, give them. Today 24, now I dey cook the food. Me and my mother, we have the same hair. Yes. And she just pack it. Me just leave it. And she want it. I make we fit do am. And secondly, the main purpose of this season is to give. Never you forget. They do zigzag on Sasha hair. You said? We don't need to use, we need to do zigzag on Sasha hair. Okay. No zigzag. The person wey cut this my zigzag, cut my son hair, no. Yes, the reason of this period, to celebrate this period, I don't know wetin I dey talk again, my people. The reason of this period when we Christians dey celebrate, if you believe in Jesus Christ, is show love. Anything you get, you can use it to show love. You can make somebody hair. You can, whether your clothes wey you no dey wear, or you cook, or God bless your pocket, you can change someone life. Yes, this season, you can use it to put smile on anybody's face. Then me, I don't get. The little one I get is to cook and share, give people. Then I use my energy, I use my strength, me and my family do it. Then let me show una wetin I dey cook. I do meat pie. My daughter show una just now. Then remaining the, you know. They never see it well. They see it well. It was just right here. It was just right here. Oh, this my daughter. Now na the meat wey I parboil. Now I go fry am. This one na the green beans, the gbogbo wey I slice. Na it be that. So don't touch. I slice some. Yes, my daughter assist me for some. The plate wey I go take distribute food to give people and cucumber. Mommy, that is for Christmas. Yes. Na it be all those ones. So una dey see am. Na the meat and the food. Na here I for dey cook my food. Na the rice wey I cook be this. Na two pot. Na it dey here so. I wan try start to dey fry am now. I'll first fry meat before I go fry the rice. Okay? Na it be this. After I don fry am finish, I'll still show una. It's very many rice. The outcome. Yes, because we are sharing it to people. Maybe somebody will, I don't know. Sha. Na it just be this one. Yes, this one na my fry pan. I don wash am. Una see am. I'll use am. Wetin I take dey fry meat. I be say I will buy. I no ever buy again. As blender dey give me headache and, you know, wetin take dey boil rice dey give us headache. You go buy, e no last, e go spoil. I'll use the fry pan now. Take fry my meat and my rice. Now use am fry now. Me, I dey love to fry my rice. Some people, after they fry am finish, fry the ingredients, they will just turn am. They will just turn am inside the, after they don fry this thing finish, they will just turn am inside the rice. Mix am. Yes, you fit still cook am like that. Look what I'm eating, guys. Hello, my beautiful, amazing family. I don finish cooking. I don cook finish. I don clean everywhere. Una see, I don clean there, my kitchen. Na so e go be. If no matter as I clean am, I still clean my gas. I don clean my gas. Everywhere don dey okay. Na the food wey I cook today be this, the fried rice. Na so I put am for two plate. This meat pie, I make am today too. This one I make am yesterday when I dey cook stew. I still cook stew yesterday. I no believe say I show una, I no know, but my phone was too full and, you know, too much busy. This rice, e remain. I no see place put am for there. I'll look for small plate now put am. I don cook my Christmas food. Yes, wey I go share. I go share am later. No, tomorrow. I don tire. I need to go rest. I go share am. Yes, I'll go share am tomorrow. I'll share am give some of my neighbor. Yes, my beautiful family. Happy Christmas and Happy New Year in advance. Una dey hear my voice sef. I don tire for inside the voice. Yes, so na wetin I cook be this. Yes. Food wey I cook, na be all those ones so. Like this video. I appreciate every one of you, my beautiful, amazing family. Thank you. I really do appreciate for your support from January to December. I really appreciate it. I'm loyal and humble. Make una pardon the color. Na night don reach after 10. Na we dey now, wan go bath. In disclosing himself After I near, I go bring another color. As the one, as the healer, the Okay, oh, my people. Deliverer, the Savior, he has exposed his nature. Lord Jesus, I call your name.